No, se non hanno un padre Aspetta Dove è scariciamo? Fado Ah no, due, quattro, sei, otto Ah no, due, quattro, sei, otto, verso Ah no, due, quattro, sei, otto E non è che ha sbattato manovra Sto pure cazzando, vedi E quando eri con gli Wittmann Quanti sono? Otto Viso coperto Tutti e otto Sì Sì Perchè uno dall'interno? Oh volete? No, no, aspetta Questo è quello che abbiamo preso noi Stato Stato Una mese più l'ha fatta la tasca La fuga è la termina No, hanno usato un BV da 50 mila euro Un'altra playstation Con un'altra playstation Quella che sta attaccando Sì, sì, sì Le play, vedo tutte le playstation che c'erano là Uno Tre, quattro, cinque Un'altra playstation Telefoni in mano Ipad, sicuramente Un'altra playstation Un'altra playstation Un'altra playstation Se no, qui è anche Da switch Un'altra playstation Un'altra playstation Un'altra playstation